Oke, jadi ini dia keyboard terbaru dari Noir, Timeless 82 V2. Keyboard yang udah gua pakai selama kurang lebih hampir 2 minggu jadi daily driver. Dan sempat ada yang nanyain juga, tapi emang sayangnya dari kemarin gua nggak boleh reveal. Dan akhirnya di video ini gua udah boleh reveal nih, Noir Timeless 82 V2, keyboard yang menurut gua hasil dari semua feedback yang kita sampein dan akhirnya dijadiin satu keyboard yang padu. Bener-bener hampir nggak ada kurangnya. Jadi langsung aja kita bahas keyboardnya bareng-bareng. Halo semuanya, ketemu lagi sama gue Tommy, dan di video ini gue lagi mau bahas mechanical keyboard wireless terbaru dari Noir, Timeless 82 V2, yang basically versi disempurnakannya dari Timeless 82 mereka yang kemarin. Secara overview, dia itu mechanical keyboard wireless dengan layout 75% exploded, dan secara fitur bisa gue bilang keyboard brand lokal dengan fitur terlengkap sih. Gak cuma fiturnya aja yang lengkap, tapi paket pembeliannya juga cuy. Karena selain dapat keyboard, kalian juga bakal dapat plate tambahan, keycaps tambahan, stabilizers dan switch tambahan, custom masking tape buat tape mod, dan aksesoris wajib kayak 2-in-1 switch and keycap puller dan kabel. Selain fitur dan paket pembeliannya yang lengkap, desain dari keyboard ini juga dipikirin banget cuy. Dari mulai sekarang nggak cuma ada layar LCD doang, tapi ada knobnya juga sebelah-sebelahan. Dan layar LCD ini udah upgrade dari yang Timeless V1. Jadi yang LCD ini udah bisa nampilin gambar berwarna cuy. Tapi emang lucunya, karena ada knob dan layar LCD, F-Row keyboardnya jadi kedempet gitu ya. Tapi unik sih, jadinya ngasih faktor pembeda dari keyboard 75% exploded lainnya. Nggak bosen lah ngelihatnya. Side profile-nya juga berkarakter, bagian belakang keyboardnya juga nggak polosan aja ya. Ada kompartemen dongle wireless, ada flip up fit 2 level, dan ada juga semacam badge branding Timeless-nya. Oh iya, Timeless 82 V2 ini ada 2 varian warna. Ada yang warna ivory kayak yang punya gua yang judulnya Ragnarok, sama ada juga yang dark blue dengan judul Genesis. Di Timeless 82 V2 ini, LCD sama knobnya nggak cuma buat pajangan aja, karena dua-duanya bisa diprogram cuy. LCD-nya bisa diprogram via software dedicated yang bisa dipakai buat nyesuaiin waktu PC atau laptop kalian ke layarnya, dan knobnya bisa diprogram lewat VIA. Yes, Timeless 82 ini udah support QMK dan juga VIA buat softwarenya. Jadi basically untuk keperluan reprogram keys sama makro sama lighting gitu-gitu, itu udah web based dan nggak perlu pakai install software-software lagi. Balik lagi ke LCD-nya, dia itu selain bisa ngasih indikator-indikator kayak waktu, tanggal, sama baterai, dia juga bisa dipakai buat nampilin gambar GIF. Dan ini GIF-nya bisa di custom ya. Jadi tinggal diupload aja lewat softwarenya, dan bisa buat display GIF apa aja cuy. Nah, biasanya kalau keyboard yang jualan LCD sama knob, fitur menariknya kan cuma sampai situ aja. Kalau si Timeless 82 V2 ini nggak cuma sampai situ doang cuy, masih banyak fiturnya. Keycaps-nya pakai PBT double shot cherry profile dan dikasih 2 style ya. Ada style normal sama style beraksen sesuai varian warna keyboardnya. Nah, untuk switch-nya, di sini Noir tawarin 3 varian. Ada KTT-KU Orange buat yang linear, KTT-KU Brown buat yang tactile, sama KTT Silent cuy. Yes, akhirnya ada brand lokal yang bikin keyboard dengan pilihan varian switch yang silent dan beneran silent cuy. Jadi pastinya keyboard ini cocok banget buat kalian yang pengen pakai mechanical keyboard di kantor, tapi takut kalau misalnya nanti keyboardnya bakal berisik dan gangguin yang lain. Jadi tinggal pilih yang varian switch silent aja dan kalian bisa enjoy feel mechanical keyboard di kantor tanpa harus khawatir gangguin yang lain. Untuk stabilizersnya, secara bawaan Timeless 82 V2 ini udah dikasih screw-in stabilizers yang juga udah factory loop cuy. Gokil banget, bener-bener nggak tanggung-tanggung. Untuk koneksinya juga udah triple mode, jadi ini bisa dipakai secara wired pakai kabel, bisa wireless pakai dongle juga, sama bisa pakai Bluetooth yang udah ada 3 channel, jadi bisa dipakai untuk 3 Bluetooth device sekaligus. Dan semua ini bisa diakses via switch yang ada di bagian belakang keyboardnya. Kalian pikir fiturnya cuma sampai situ aja? Belum selesai cuy, masih banyak. Tapi untuk lanjut bahas fiturnya yang lain, kita harus bongkar keyboardnya dulu. Untuk bongkar keyboardnya di sini juga Noir udah terapin sistem pakai baut ya. Jadi udah nggak perlu pakai pry tool lagi tuh. Gampang banget jadinya kalau mau dibongkar-bongkar. Dan di bagian internal keyboardnya bisa kelihatan kalau secara dampening media Timeless 82 V2 ini udah lengkap banget. Ada plate foam, IXP foam sheet, dan case foam yang semuanya itu pakai bahan poron cuy. Nah, di sini Timeless 82 V2 ini punya PCB yang south facing, hot swap universal, RGB, flex cut, dan multi layout cuy. Jadi basically keyboard ini nggak cuma stuck di satu layout aja. Dia bisa diubah juga jadi ISO layout dengan bottom row ala-ala Sangan layout,
Makanya tadi di paket pembeliannya itu dikasih stabilizer tambahan yang 7U. Selain itu untuk plate-nya, secara bawaan itu dipakein plate polikarbonat, tapi tadi udah gue bilang kalau dia itu dikasih plate tambahan FR4 juga, dan dua-duanya ini udah flex cut juga cuy. Kalau kita buka bagian bottom case-nya, itu bisa kelihatan kalau ada juga baterai untuk koneksi wireless-nya yang punya kapasitas 6000 mAh. Dan untuk ketahanan baterainya, ini tumben-tumbenan banget gue ngetes sendiri. Ini untuk yang koneksi dongle, ini bisa tahan 7-10 hari baterainya, dan untuk koneksi Bluetooth, itu bisa tahan 10-14 hari. Untuk mounting sistemnya, Timeless 82V2 ini udah gasket mount dengan sistem silicone gaskets yang dipasang di plate-nya. Jadi kalau dikombinasiin sama plate polikarbonat dan PCB yang flex cut, tahu sendirilah bakal soft dan bouncy banget untuk typing feel-nya. Jadi itu dia untuk semua fitur dari Noir Timeless 82V2 ini. Paling ada beberapa kritik kecil ya dari gua. Yang pertama, walaupun PCB-nya itu multi layout, sayang banget dari Noir nggak dikasih keycaps tambahan untuk akomodasi multi layoutnya. Jadi harus pakai keycap set lain yang punya keys kayak ISO enter dan spasi 7U. Dan masih ngomongin soal keycaps, menurut gua Noir Timeless 82V2 ini termasuk salah satu keyboard pre-built yang desainnya itu hampir sempurna. Tapi sayang sih, keycapsnya masih pakai keycaps dengan legending standar. Coba aja kalau dia pakai keycaps yang kayak Spade 65, gua yakin bakalan jauh lebih cakep lagi cuy. Nah, karena di sini Timeless 82V2 yang gue punya ini yang varian switch silent, jadi pastinya untuk typing testnya bakal kurang menarik. Jadi di sini gue ada modif keyboardnya sedikit sambil ngetes multi layoutnya ya. Jadi untuk modifannya itu yang pertama dia pakai switch linear biasa supaya bisa ngasih lihat kalian suaranya kayak gimana kalau nggak pakai switch silent, dan gimana looksnya kalau dipakein keycap set lain. Jadi ini dia typing testnya untuk yang stock gak diapa-apain sama yang udah gue modif. Oke, jadi dari semua fitur yang udah gue sebutin sekaligus yang udah kalian tonton juga, kalau misalnya kita balik ke tahun 2022, ini keyboard pasti harganya udah di angka 2 jutaan cuy. Tapi untungnya sekarang udah tahun 2024 dan keyboard ini bisa kalian beli dengan harga 1.399.000 aja. Memang bukan harga yang murah ya, terutama buat kalian pecinta keyboard impor. Tapi kalau kita consider semua fitur yang ditawarin sama Timeless 82V2 ini, plus secara desain juga bener-bener dipikirin secara mateng, dan karena keyboard ini juga bener-bener nggak usah diapa-apain lagi, bisa tinggal pakai aja dan udah enak banget. Menurut gue pribadi, price tag 1,4 juta kurang 1000 ini termasuk harga yang sangat amat worth it sih. Jadi kalau misalnya kalian punya duitnya dan bener-bener nyari keyboard yang tinggal dipakai aja, nggak usah pusing lagi dan nggak bakal malu juga gitu ya, gue saranin beli keyboard ini sih. Karena keyboard ini di range harganya jadi pilihan nomor 1 kalau menurut gue pribadi. Bayangin aja, semua fitur dari pre-built keyboard premium dan custom keyboard dijadiin satu cuy. Bener-bener cocok buat semua kebutuhan. Buat kerja oke, kerja kantoran juga bisa banget karena ada varian switch silent. Buat gaming wireless juga oke banget. Bener-bener hampir nggak ada kurangnya. Gimana menurut kalian? Apakah Noir Timeless 82V2 ini salah satu atau bahkan keyboard brand lokal terbaik sampai sekarang? Coba komen di bawah. Oh iya, sambil ngerilis Timeless 82V2 ini, Noir juga ada ngerilis deskmat yang setema sama keyboardnya. Dan setiap varian warna keyboardnya itu ada 2 varian. Ada yang basic sama yang artistik, dan ini desainnya cakep banget sih cuy. Untuk link pembelian keyboard dan juga deskmat Noir Timeless 82V2 ini udah gua taruh semua di deskripsi di bawah, jadi buat kalian yang mau beli, langsung cek aja cuy. Oke, paling segitu aja review singkat gua terhadap keyboard terbaru dari Noir Timeless 82V2. Semoga video ini bermanfaat buat kalian semua dan semoga seenggaknya salah satu dari kalian itu bisa keracunan dan beli keyboard ini karena gua. Kalau misalnya kalian suka videonya, silahkan like dan kasih tau ke teman-teman kalian, dan kalau misalnya kalian nggak suka videonya, silahkan kasih tau ke gua. Jangan lupa untuk subscribe supaya kalian nggak kelewatan video gua yang selanjutnya, dan jangan lupa juga untuk follow semua sosial media gua yang udah gua taruh di deskripsi di bawah. Itu aja untuk videonya. Sekali lagi thank you banget yang udah nonton dari awal sampai akhir. It's been your boy Tommy, and as always, peace out.